Ne? Neredesin Mukaddes? Gir kapıyı. Yere bağlaman lazım değil mi? Ne? Anlat bakalım neredeyiz? Bağlayıp Emirhan Kayalıkları. Emirhan kayalıklarına doğru ilerliyoruz şu an. Aşırı güzel. Manzaraya bakın. Kimse almaz abi. ben sen 2 dakika mola. Bak şunun gibi bak. Şunun Şunun gibi böyle bir sınır komple böyle uzadı geçti. Hoş geldin Ne diyeceğiz başımıza böyle. Ver.